Вырӑс драма театрӗнче черетлӗ премьера. Сцена ҫине Борис Вахтинӑн «Кӑн-кӑвак юханшыв» пьеси тӑрӑх лартнӑ ҫӗнӗ спектакль тухрӗ. Ӑна театр коллективӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑн-кӑвак юханшыв темиҫе планлӑ драма вӑрҫӑра пулса иртнӗ самантсене тата ҫав вӑхӑтри ял пурнӑҫне сӑнласа парать. Режиссерӑн тӗп тӗллевӗ – ахаль ҫынсен вӑрҫӑ умӗнхи тата хыҫҫӑнхи ӗҫ-хӗлне уҫса парасси. Ҫак спектакле халиччен пӗтӗм Раҫҫейӗпе те виҫӗ хут лартнӑ пулнӑ – Мускав хулинче тата Питӗрте ҫеҫ. Кӑҫал ҫӗнӗлӗх Чӑваш Республикин тӗп хулине ҫитрӗ. Вырӑс драма театрӗн тӗп режиссерӗ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, «Кӑн-кӑвак юханшыв» пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакльте ҫавӑн пекех ҫӗршыв символӗпе пӗрле юратупа романтика символӗсем палӑраҫҫӗ. Хайлавра Михеевпан Полинӑн иксӗлми юратӑвӗн историне уҫҫӑн кӑтартаҫҫӗ. Арӑмӗ упӑшкине вӑрҫа ӑсатса ярать, анчах урӑх ӑна кураймасть. Михеев тӑван ҫӗршывшӑн тӑшмансемпе кӗрешсе пуҫне хурать. Полина икӗ ачапалан тӑлӑха тӑрса юлать. Ҫак тӗп рольсене спектакльти Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Николай Горюнов тата Екатерина Мальцева выляҫҫӗ. Пурӗ пьесӑна туллин уҫса пама постановкӑна 20 ытла актер хутшӑннӑ. Кӑн-кӑвак юханшыв спектакле вырӑс драма театрӗн артисчӗсем Шупашкарта ҫеҫ мар, республика тулашне тухса та выляса кӑтартасшӑн. Кӗҫех Йошкар-Ола хулинче Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи театрсен фестивалӗ иртет. Унта пирӗн актерсем хӑйсен пултарулӑхне тивӗҫлӗн кӑтартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. А мы можем и не разговаривать.